Met atav e oa en un ti ur plac'h yaouank, oh, ur goantenn, ur goantenn, met ur sapre kañfartez. Ken koant ha ma'z oa hag e doa pevar poilhon, pevar poilhon war he zro. Kalz a fred e doa, hein, pevar poilhon war he zro, hag e deuent bep sul da welet anezhi. Bep sul pep hini war e varc'h-houarn da welet anezhi. Hag en ur sutal, en ur ganañ pep hini laouen, pep hini gave dezhañ nije gellet kaout ar plac'h. Met ur poent mestra en gavas gant hag an tal da lerc'h. Met mestra, arabat kontinuiñ da abuziñ da re o fevar ne zimezi ket gant tout. Ar re all n'eus strollad da ober gant unan dija. Setu ya, me va zad, Ar re a blijont tout din, paotred chik, tout, ar re a blijont tout, kement ha kement, setu, ah, tad, ma ne ma ne zesidez ket, me reio evidout. Ha, ma gwell a se, ar plac'h. Setu ar sul war-lerc'h, o fevar tav, pep hini war e velo, sutal, kanañ, hag en ur wech engavet o fevar, an tad a ra dezho. Ben, paotred, Bremañ ni zo da war un dra hag emezon da c'houlenn diganeoc'h pep hini da ober an ibil. Hag an hini... Oh, ça va. Bon, ar re... Bon, ar re matrehe ma zeus bugale c'hell mont er-maez. Bon, va, gwell se. Bon, me emezon da c'houlenn da gep hini ober un ibil. Setu ar pevar foilhenn em eus ket lavaret eo oa ur marichal. Ur marichal. Ur c'halvez. Ur c'here hag ur peizant. O fevar, den bep sul a welet ar goantenn, ar plac'h yaouank. Setu lavaret eo ober setu an hini a reio an ibil an hini bravañ o devo ar verc'h, ar verc'h. An hini a reio an hini bravañ o devo va merc'h. Setu ar re-mañ diouzhtu d'ar gêr. Hag ar marichal, ba kavet un tamm houarn diouzhtu, kroget da sevel an ibil, o gast poaniañ a rea, lui a rea en ibil, un ibil brav kwa. Hag e c'halvez o doa kavet touesk ar chantier aze un tamm koad, un tamm beuz, un tamm beuz. Setu savet un ibil gant an tamm beuz. Oh, ya, lui a rea verniset anezhañ memes. Hag e Ben ar c'here, gant petra 'vije graet un ibil gav deoc'h? Ben galer evel-just, ar c'here. Sa graet un ibil brav gantañ ivez. Met ar peizant, ar bevare, gas. Oui, kere, penaos ober un ibil betarabez? Un ibil kaout-fleur? Oh! Non, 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 c'est ket bien. Un ibil karotez, ma Met ne gouske ket, hein, ne gouske ket penaos ar c'hagn edo da a-benn da ober un ibil. Ha gast. Setu ne gouske ket, deuet ket a-benn da ober an ibil. Setu en gavet ar sul hag e... Mat da lavar ar peizant. Ma'z an ket, pa vo graet va tralala din hag echu quoi hein. Ha ma'z an, ibil ebet ganen, hiroc'h ma'z eo eo eme sac'h da vont d'ar gêr quoi. Setu bon mont a reas memestra hag e tout en gavet ti ar plac'h quoi. Ha an tad d'ar marichal. Ha te 'peus savet un ibil brav ha poaniet 'peus atav. Oh là là! Lui a re tout brav ha tro ar c'halvez goude-se. Ha te ivez, ha verniset ouzhpenn. O kas, brav eo. Ha memes tra d'ar c'here. Da hini zo brav, poaniet 'peus gast, ya. Gavet tro ar peizant. Ha te, peizant? Ah, ar peizant. Mat! Me 'rin ket an ibil keit ha 'mo ket gwelet an toull. Ya, an tad! Ah, te eo ar fin ha tout! Te eo an diwezhañ! Ar verc'h a vo dit.